No to jsem já ještě neviděl. Tam Wingman, vyhráli jsme celou hru. Já prostě to měl... Píča! Dobrýk! Ticho. Kámo! To dá do píči, kámo. Ty čo robíš? Však ale vykvečkuj sa do piči, vole Denis, kurva ňa! Minden kere fasomat! Ty jak pošuješ, jak blázen. Však ale ty čo, ty len... Však môžem... This is not communication at all. Ukážne sa? Ty pičo. To nehrá. To nehrá ten rampage, kámo. To je takzvané. Yeah! Joj! Jeb na to! Hop. Ano, ja tej hry nechápem, kámo, niekedy. Oni majú tendenciu sa normálne zohnúť, oni presne vedia, kedy vystrelím, a on dáva slide a nahne svoje brucho, jak Neo z Matrixu, a jeho broky mu preletia pod nos. Mám, kámo. Keď ten monitor rozjebem to všetko, ti hovorím ešte raz, nájdem devotion. Bez nabojov. Kámo, toto není dobré triple tech. A už je A, lezu na sechu, lezu na sechu. Na mne! Nechod dole! Nemůžu... Mám poslední náboj. Pomož mi s ňou. 24. Kámo. Ja nemám náboje, chápeš? Zabiju! Do piči! Jsi hluchý? Kurva, tak mě neskažuj se, ale schoň mi pančovat do piči, já tě vím, že nemáš naboje. Tak já, ona po mně hodila účko, ty debile, kurva. Chápeš to? Jdem, ho, jdem. Jo, tady u mě. Pojď po zemi, Pipo, tohle. Dal jsem už možnost prežiť. Jau! Pozrieme sa na Veny, nám to zlepší deň, chat. Yes. Pozri sa. To je true. Aha. Veny. Hej, mám lepší deň. KAMO! DO PIČI, CO TAM DĎAŠ?! Ja som ho najviac zahitoval! Vidíme, keď na temič! Starý sa pozrel, jak zomieraš. Ja som mu dal najväčší damage z vás troch. To hrá tú hru! Hrajte! Ja hrám, ale... Starý! Počkaj, čo nám ja vypadal? Hraj tú hru! Streamuješ to! Ty si jeblý kokot, ale... Streamuješ Apex! Hraj to! Vypičuj Nestu, že dostal prvý nok, ty kokot, nekriž na mňa. Prvá vec, druhá vec, že starý to zvládne, bielý shield Nesta. Proti trom kokotom... Nesta, hraj tú hru! Nesta! Ale ja nestreamujem, takže ja nemusím. Nesta, podľa mňa, tebou když budem hrať, ty kokot, tak budeš líp hrať, když pôjdeš na ten hajzel a sedneš si na strom. Reálne. Proste. Poďte nieco vyhrať, však sme jak trosky! Čak dem, pojebaný. Jo, dem. Proste si nebudu motivovať, ja mám 500 hodín. Nikto nerozdává tak tvrdé rány ako život. Ale nejde o to, jak inkasuješ. Tady ide o to, kolik ran uneseš a přesto sa znovu zvedneš, kolik ran dokážeš přijmout a nezastaví tě. Jenom tak se vítězí. Čauko. Nice. Další jedou. No. 140. Crack. Last time down, dele bum bum. A tým Blanka fajti. Tým Blanka na 103. Ojojoj, to pojď. Krásny peacekeeper, dámy a pani. Toto je problém. Oh, Blanka 1v2! Brutals! Veľké fajty, Mesmer Smice dostáva veľké kreky, dostáva nok. Fieldy taktiež. 1v1, negatívny 1 HP. 3v, dostáva nok, ale aj negatívny má 1 HP. Čo toto je? Do vás ostraľované z nevidela Longbova. Negatívny stále nažive, ale musí sprežiť, lebo zóna ho nokne. Pirová kurva! To je to tu! Ja to je pipeta. A mu dám ešte finisher, brat. Zabil si ho? Tady Denis? Neviem, či si řekl, ale neslyšel som. A že to počuješ proste z tepy. Ale káva sa zrovna střílel, chápeš?
Ty taky sračka, taky mám rád také výhovorky do piči. Však ten step ti rozjebu uši, aj keď bazuko vystrelíš v dome. Kurva. Hej, neslyšel jsem to prostě. Jak ne? Oh, to jste viděli? To byl Red Emot. Daj mi herum! Bozíma! Chcem začít ten pocit, keď otvorím random pack, čo ti padne. A chcem začít ten pocit, že mi padne herlum. Že mám šťastie, vieš? A to mi nikdy sa nestalo. Musel som si garantovaný vyjebať, vykopať som si ho musel jak zlato. Garantovaný a potom si druhý musel kúpiť. A samo mi dal lokačku a vieš, že to bolo? 3 km vedľa. A stalo to o 100 euro viac, jak on mi ukázal X-ko na mape, vieš? On mi dal tú pirátsku mapu, kde je X-ko. A to bolo 3 km vedľa. Dáko. Až poslední daj na to. Zrni. Oh, nice try. Sorry, jsem to posral, jsem ho nemohu dát. Nemám zbraně, bohužel. Ukončuje mě, hajto. Dobře, pěstičko. Dej mu pěstí kopačku ještě. Nice, páni. Zvedej. Ne! Nemám uložím nemám. V hlavě! Nechaj ma ty kokot! Kejko na piču! Kamo, celý jeho životný gól je doraziť týpka na zemi. To je jeho životný gól a teraz už je spokojný. Penalta. Nauč sa čítať Zedo, kamo. To nedobehneš. To už som starý a už damage bol vykonaný. Musíš ma ľúbiť takého, aký som. O, Julia, roztrhni mi podprsenku. To som to nemyslel, že mne, ty kokot. Čo kurva? Ja to v piči.